Thantlang peng i kan dirhmun hnu bik kan hnulei May thla hriang khan ka va phak tiang zong ah hin kan sining cu kaltak awk a ṭha lomi, hnu i khirh awk a ṭha lomi, hmailei i fonnak ding ca lawnglawng ah biakhiah ding a ngeimi kan si hi pakhatnak bik ah chim ka duhmi si. Hi zawn tu ah hin a luanciami caan i kan ṭhawnnak kha ṭhawnter chin i a luanciami caan i kan tlamtlin lo deuhnak, palhnak hei ti le sualnak hei ti bantuk biafang he kei hman ka duh tuk lo. Growing age tiah Mirang nih an auhmi ṭhannak zawn, a herhnak zawn, siamnak zawn, a herhnak zawn hi i siamṭi tu hi kan herh i thazaang hi kan funtom chin lengmang i zeitindah hi kan ram le kan miphun, kan peng le kan tlang Bawipa nih a kan pekmi hmunhma te zawn ah hin kan ṭhawnnak zawn te kan fonh khawh lai ti hi i zuam hna usih ti kha a tlangpi in a hmasa bik ah hon chim ka duhmi si. Le kan hnulei ah khan Thlantlang kong he pehtlai in survey an tuahmi kha rak phi cio tiah an ti le ruahnak biahalnak phun zakip khan ṭial le keimah zong ruahnak top si loin dothlennak a tuah vemi hna a hleice in displaced people mu ral ruangah a zami mah chuahkehnak le ṭhuttonak hmunhma a zamtakmi miphun kip hna le ram kip hna nih an kir lai ah an ruah herhmi, an tuak herhmi thil tampi kha a um. Le cucaah cun tuzaan ah chim ka duhmi cu pakhatnak bik ah hi Thlantlang peng i ummi vialte dothlennak ah a minung pum in ai pemi si usih, tlang aumi si usih, rianṭuan i chawva thazaang in a chimmi si usih, hmur le kaan siseh, ruahnak siseh a chuahmi vialte nih hin hmunkhat te i kaphnih lungrualnak biakhiahnak a um hlan ah hin pumpak pakhat lawng hin ruahnak sawsawh kan chuahmi cu hma a kal lai lo ti hi kei ka hmuh ning si. Cu ka hon chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun hi Thlantlang van lak ṭhannak ding le Thlantlang van kir ṭhannak ding kong he pehtlai hin atu ah ramleng in tlangautu zong kan um i ramleng in a thotu zong kan um i ramchung in a thotu le ramchung in nunnak a petu zong an um i ramchung in hruaitu zong an um i biakhiahnak taktak a hnu bik a ngeitu hi cu ramchung i rian a ṭuantu dothlennak a kan hruaitu kan u kan nau hna hmurka hi siseh law anmah zong nih ramleng mi kan hmur kan ka le kan tha kan zaang a kan zoh chih bu tein rian an ṭuan zungzal ko ti i zumhnak he pakhatnak ah ṭhang seh ti hi chim ka duhmi si. Cucaah cun mipi nih hin mah le ruahnak tawk te menmen in kan chimmi kha midang chimmi nih dohdalnak a va um caan tikah aw hi thil hi cu pumpak pakhat ruahnak in tuahmi si loin kan miphun aiawh in kan pengtlang kan Thlantlang peng aiawh in rianṭuantu dingah ṭuanvo a ngeitu le nunnak a petu hna le chawva a petu hna dihlak nih kan zumh bikmi kan bochan bikmi bu nih a donghnak ah biakhiahnak an ngeihmi tu hi kan i hrawm lai ti lungput hi kan ngeih khawh ahcun a ṭha bik ti hi keimah pumpak ka ruahmi si. Cu lio caan ahcun TTF nih ai tinhmi a tang i rianṭuan a herhmi ngandamnak kong siseh, cu dih khawh cun chaw le lehnak kong siseh, cu dih khawh cun fimcawnnak kong siseh, hi thil vialte hi kan aupi chih lo a si ahcun a karlak ah hin kan mino le kan fale hna vialte hi fimthiamnak ngei lo le cawnnak ngei lo in an um lai caah hin ram a chiami hruaitu nih an i timh bikmi cu pakhatnak bik ah Colombia kan pawngte i ummi ram nih khin 3.5 million tiang a rak thah hna i mah a rak thah hna lio i a kawl hmasa bikmi hna hi mifim pawl an si ti si i cu dih hnu ah mirum pawl kha a kawl hna ti i mirum pawl a leitang lomi le mifim pawl a leitang lomi vialte kha thah dih a timh hna ti si. Cucu a fim ciami le a rum ciami pawl amah leitang lomi kha thah dih a timh hna i a fawinak in kannih atu dothlennak kan tuah ahhin a ṭhang liomi kan fa kan nau vialte hna fimthiamnak le ngandamnak access an ngeih lo i kum sau tuk an van um dingmi hi a ra laimi kan chan ah thi cia in a kan tuahnak zong si lai caah hi kan rianṭuannak ahhin hi thil hi kaltak awk ṭha lo, ei le din tu cu chim hau lo si timi pawl kha biatlang dawmhnak van si caah hin tampi ka van chim ti lai lo. Cu vial cu a tlangpi in ka van ruah khawh tawk siseh law biahalnak le bialehnak le a dangdang topic hoih tein nan van kan halmi cung tu ah khan ka si khawh tawk chim khawh ka van i zuam te la. Thantlang peng hi hlan lio tein ngandamnak hin Thantlang sizungpi deuh hi a rak i rinhmi kan si i Atu cu kan kip lo ah kan i ṭhenṭhek dih cang caah khan atu Thantlang Township Council chung i Council chung i chung ah hin cun sizung kha a hlannak in cu a karh deuh ti ah ka ruah. Nia te caan hlan i a rak function lomi sizung tete zong kha function an vun si hna i a ummi sibawi te sayama te nih a si khawh chungin i zuam i ngandamnak lei he pehtlai in rianṭuan a si timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duh. I sizung vialte hi mah kutke in a dir kho ngaingai cu si lo. A umnak khua pawl nih hin a bik in zohkhenh le tuaktan piak si. Cu pinah NGO a simi CHO hei ti bantuk, CHRO hei ti bantuk bawmhnak tete in khan a dir i a cawlcangmi kan si timi te kha vun chim ka duh. Sizung pakhat le pakhat cio zong hi bawmhnak hi an i CHO nih pekmi phundang, CHRO nih pekmi phundang ti bantuk khan si i bawmhnak tete hi cu ai khat lo nain a si khawh chungin sibawi te sayama te i zuam in sizung zong hi mipi nih an i bochan khawh nakhnga le zeipaoh a tlamtlin khawh nakhnga hi kan i zuam cio ko hna timi te kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Cun sizung lawng zong si loin public health timi kan nih lei he sizung i thlopnak lawng he thlop khi cem mai i khin kan ruah tawn i public health timi ca zong ah khan NGO bawmhnak in naupawi naupawi le ngakchia kakuai si chunhnak hei ti bantuk, naupawi mi nu vitamin peknak hei ti bantuk phunphun cawlcangh tete zong kha a um timi te kha Thantlang peng ah um ko timi te kha vun chim ka duhmi si. Cun ralkap kong han pehtlai in a si khawh chungin sizung Sizung zong sian ni piahnak paoh ah hin a si khawh chungin vai phaisa dih lo te an i thlop khawh nak hnga ding hi kan health secretary simi tuaktannak in ka ngai rih ko timi te zong kha ralkap kan ralkap pawl i thlopnak zong vai zei kan ti la, council phaisa dih lo tein sizung lei nih sizung sekhan lei nih khan an vun tuaktan khawh ngai timi te zong kha tu ah hin van chim chih ka duh. Cun kanmah Thantlang peng lawng si loin tu Chinland chungah tikah Chinland government chungah hin vai ngandamnak he pehtlai in sibawi te nurse te hi vai ah atu i kan muai ṭhoh khawh hna lo cun kawl holh zong cu van i hlan pah ko selaw kan chuahpi khawh hna lo ahcun hmailei ngandamnak ah hruaitu lo tiah ruah a si i cucaah cun nursing school te hna zong phun si, cun medical school zong kha tukum thawk in khan Chinland in hmunkhat ah an phun khawh cang. Ka chung zong cun Thantlang peng zong ah a kaimi tete kha an um len ve, ka dang ka dang zong in a kaimi tete zong kha an um len ve timi te kha van chim ka duh. Cun nursing hi cu Chinland government nih a tuah khawhnak hi kum hnih si cang i a kaimi zong hi minung za leng an si i hi hnu kum khat kum khat le cheu hrawng hin cun minung buai an la lai i hman khawh tlak ah an i chuah kho te lai timi te kha mah te zong kha vun update chih ka duh. Atu lio Thantlang dirhmun a sining hihi khi a fah khi lungdong hnabei dong kam khat lei cun dirhmun taktak chimpit vansang dirhmun ah khin a dir a dirhmun khi si cang i hi lio dirhmun hin Thantlang peng he pehtlai in ṭuanvo tete ai khenhmi paohpaoh hi hmunkhat deuh te hin rian ṭuanṭi hna usih law kan thazaang hi a si khawh chung i ṭhenṭhek hlah seh, i funtom selaw a herhnak bik zawn tete ah hin a herh ning hoih khin kan ti kan thazaang neih chun tete khin rian i ṭuan kho seh timi saduhthah hmuitinh he chambau ngai in harsa ngai in tlamtling lo ngai in TTF hi van form a si i hi a fawi lo. Atu lio dirhmun ahcun mai TTF van dir khawhmi zong hi a min te a dir khawh hmanh hi har taktak in a tlu cio tlu tlu ril ril khin a hong dir khawhmi khi si. Van soisel deuh ah khin cun a tlu colh ding khi a si ti cu dirhmun cun har ngai in a van dirmi khi a si i thazaang hi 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 mai hi rianṭuannak phu zong hi thazaang pek hrimhrim zong khi a hau i negative lei phek i van chim ah khin cun khi a tlau colh ding khi a si ko. Na cun atu lio kan dothlennak boruak ruangah thil tampi mipi nih hin kan tonmi pumpak in kan tonmi um cucun kan khuaruah ning siseh kan hmuh ning kan ton ning kan zumh ning kan pom ning ai dang liangluang cio mi i hoih zong kan siseh hiti i van i funtom i rian van ṭuanṭi zong hi tu hi a van har ngaingai le kha vialte ruat chih bu in kemh chih bu in thei bu te khan hi TTF hi van dirmi khi a si ti te kha TTF dirhmun kha van chim ta ka van duh i keimah zong hi TTF ah hin hika vice chairman dirhmun khin ka van dir chung ve le khakha cu dirhmun cun atu ah anmah zong donnak ka van tuahmi kha si i cucun a rak kan zohtu TTF hi a van lar lo rih ngai le atu ah mi cheukhat nih cun zei hme si TTF hi zei hme si a van timi kha an um peng rih tu ah hin le kan aunak zong cu a van sau tuk rih lo le an mawh lo kan chim ceomo la le an van i fiang ceomo ve te ko la ti kha TTF kongkau he pehtlai khan tlawmpal te van chim ta ka van duh i mah TTF cawlcanghnak ah khin a bik in tuan deuh ah a rak kan hruaitu bik a simi GTRO kha atu i ka i dainkhang cemtu cu amah khan cemmi a kan dirpiaktu hi an si i atu ah tlangaunak zong post te hna a kan ṭuanpiaktu cem hi anmah kha an si i mah kha khan atu i a dang rianṭuantu tete education lei siseh department lei siseh cucun humanitarian lei zong siseh IDP lei zong siseh cucun atu i health lei ngandamnak lei zong kha siseh cucun atu i dothlennak lei kap zong kha siseh ka zong kha a herh ning khan thazaang chuah khawh le Thantlang mipi a bik in Thantlang peng dirhmun khan mah le zawn cio in thazaang kan chuah khawh cio nak hnga ding ah khan biatak tein cawlcangh cio khawh kha saduhthah hmuitinh cu a si i atu hi lohma domh hram kha i thok si i rianṭuan zia zong kha cuti theng cuti theng timi zong kha cuti ngaingai cun i suaisam khawh kha a si rih lo. Kha kha meeting tuah cuahmah lio si tin dah fundraising hna kan tuah lai i rian kan ṭuan rian kan ṭuan lai i ruahnak thinlung zong kan funtom khawh lai timi kha atu kan kip le kha i dah a phiah cuahmah lio ruahnak chuah cuahmah lio kha si i brainstorm salingpi ah khin kan um ko rih i saduhthah hmuitinh ning a si a si ahhin cun a ra laimi September thla chung ah khin saduhthah cu rak si nain cu zong cu van si khawh dawh deuh kha si rih lo le a ra laimi caan hmasa cem kan i ton khawh hmasa cem ah hin Thantlang peng i bochan deuhmi paohpaoh hi conference khi nganpi kha tuah i cu ahcun Thantlang peng kan dirhmun taktak khi zeidah zeitindah kan tuah kan tu kan kan ruah ning si lai i a lang patlang i hiti i vei mah lung bia hi chim i cio sawh si lo khin ciammam tein Thantlang peng dirhmun le sining hi khi a cang nei tein rianṭuanṭi khawhnak ding tiang khin ruahnak zong chuah cio a hau. Rianṭuanṭinak lam zong kha sial a hau i atu ah Thantlang cu kum nga chung dothlennak ai thawkka tein a ruak in a um cang i atu tiang hi a ruak kan fim kho rih lo le a ruak bi um ko rih i khakha cucu Thantlang peng vialte nih kan rak tohmi Thantlang khua a ruak in a um ko rih i amah Thantlang khua a ruak i a um lawng si loin a Thantlang khua chung hrimhrim a ruak i a ummi khua chungah hin ruak lak khawh lomi kan pasal ṭha hna zong atu han an ruak in an um ko rih. Hi dirhmun hi vawlei cung i thil kan rak tonmi, vawlei nih tonmi, minung nih kan tonmi lakah hin hinak fak hi a um theng lem lo. A fak cemmi dirhmun ah khin tu ah hin i fahsak cem dingmi, a pei ti cem dingmi, zual kan i kawh ah khin cun hi bantuk zawn ah cun biatak tein zual khi i kawh i thin kan si hi, thin kan si hi ti i khuaching chan a naihniam theihhngalh paohpaoh kha zual vai khawh tawnmi dirhmun kha kan Laiphung zong kha a rak si i atu ah hin a Thantlang khua hrimhrim nih hin Thantlang peng khua vialte hi zual a kan kawh dih. A khua zong an zual a kan kawh. a minung zong in zual a kan kawh i khakha cucu rak kan nan ka zoh sawh ko lai maw timi dirhmun khin tu hi zual a kan kawh. Le cucaah cun mah hihi zeitindah rian kan ṭuanṭi lai, zeitindah Thantlang khua ca siseh, Thantlang peng khua, Thantlang peng ca siseh, zeitindah khua kan khan lai atu lio ah kan ral kan ram dirhmun le atu ah cawlcangh ning vialte cu kan theih pah cuahmah kan theih cuahmah ciomi kha a si ko i hi pinah a chia chin lengmang dingmi kan panhnak nak tinak hnga lo ding thihlonak fak chin lengmang kan tuar ti lonak hnga ding i hliamkhuainak fak chin lengmang kan tuar ti lonak hnga ding a lam kip in cun kam khat lei ah kan fale si an kai lo i kum kum tampi kum nga chung hrawng hrang hna si an kai ti lo i a ummi kan fale hna rian lo khai lo in atu ah mi inn tang le mi kawm tang ti bantuk na lawng hrawnghrang hna i a vai dormi kan nu kan pa kan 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 chungkhat hna cucun refugee dirhmun a dirmi hna atu ah khuahlam zong kha an duh tuk cang i atu azi ti bantuk azi bantuk lam paoh in si ko seh khuai hlam ta ko sih ti i acu cu bantuk lawng chun mang a manh zan mang a manh mi lawng zong kha an aw an ti hna an aw an ti hna kan theih tikah lungsia rem hrimhrim lo hei si kho hram seh cu him le dam tein khua tlung tuan kho hna usih law khua hlam tuan kho hna sih tikah cu hopaoh nih kan duhmi kha asinain kha dirhmun kha a van phan kho colh ding zong kha kan si fawn lo. Le a lamkip in kawi thukpi le fakpi in ruah cuahmah ruah kha a hau i cucaah cun hi TTF nih hin kha vialte kha mitthlam lung mitthlam ah cuanter bu in atu i a van dirmi ka si le ruahnak chuah kho nih ruahnak chauh ruahnak i cheuh cio thinlung funtom a hau i bikin TTF dirhmun in van chim ṭhan ka biahram thawk ka nolh ṭhan ka duhmi cu TTF hi ṭhawng lo ngai in harsa ngai in khi a van dir kho menmen mi rianṭuanṭi khawhnak phu khi a si. Mah hi a dir khawh lo a le bang ahhin cun hi bantuk rianṭuanṭi khawhnak lam hi a fawi ti ding khi si lo. Cucaah cun negative lei hoih in soisel lei kap lei si lo khin thazaang pek lei kap siseh ruahnak cheuh lei kap siseh a phunphun khan neihchiah chawva siseh ruahnak thinlung siseh thazaang pek le thazaang chuah i cuticun rianṭuanṭi khawhnak lam Thantlang peng hmailei khi a future hmailei ca ruahnak saduhthah hmuitinh he i bawmh cio kan hau. Cucu kan dir hnawhchan le atu ah kan pale hna ka ah hika kan sawm kan in sawmmi hna atu tuzaan kan sawmmi ka Reverend Dr. Chan Thawng Lian Sia Thawng hna cu nai ci kua te ah ramchung tiang kha an na va tlung ti hna kan theih i chim awk a ṭhami tiang cu kha kongkau he pehtlai zong khan tampi sharing na kan tuah khawh lai ti zong kha vei ruahnak zumhnak ka nei i na ra na ra zong ṭha ngai ka ti mu pumpak kan mu tin na sia thong hi a tlun ngam hnga ka ti le mu le kha vei na pasal bak se le tam ban kongkau zong kha theih te te zong na kan chim khawh ngai lai ti zong kha zumhnak ka nei khan biahaltu zong nih khan kan huat zong nih khan na van hal te ko lai dah tiah ruahnak ka nei. Cucun hika ah hin siamah zong kan atu lio dirhmun ah cun nan nan tuarmi khi avei vicarious trauma an timi bawmh duh bawmh duh tuk ṭungmi bawmh hau tuk ṭungmi bawmh khawh lo ruang i zawtnak mu khi zeitluk in dah nan mit ka nan hmai ka ah nan hei tuah khawh ding a si ko mi thilri chambau ruangah maw hmun le hma chambau ruangah maw si le ai chambau ruangah maw nan mit ka nan hmai ka ah mizaw thlop khawh ding a simi thlop khawh lo cucun nan tuah khawh ding a si ko ṭungmi i tuah khawh lo nan ummi i nan thinlung si vang lai ding te pawl tiang zong khin vei khi nan tuar lai dingmi khi anmah tluk te khin nan tuar lai dingmi khi hei ruah piak khawh khin an si le si upatnak kan in pek hna. Kan Kawlram hi kanmah Laitlang te lawng i kan cuanh si ahcun chilcaan ahcun kan dothlennak he santlai lo hei ti bantuk khi thil pakhat a cangmi ruang van chim khi a fawi ngaimi lo nain nu le pa u le nau hna nih Thantlang peng in siseh peng kip ka kip in nan thawh nan pekmi phaisa ruangah kan fa kan nau nih dothlennak an tuahmi hi caan tawite kan ti ko lai cu kum nga chung i kan cawlcanghnak ah hin a ṭhawng bik pakhat pawl cu kan si lai ka ti vawleicung dothlennak vialte he zoh tikah hin maw cun Laitlang i a ummi hna kan mipi hna zong nih bomb thlak te hna an ṭih maw an ṭih tuk ko sinatein an an ngamh maw ti tikah hin an ngamh tukmi te hna kan va hmuh tikah khin hi hi hmurka a vakvai sawsawhmi bantuk men men kan dothlennak he a chunglei in a rak ṭhawng tuk timi hi hi kum nga chung kan tangka ngeih zat te le kan thawhmi zat hi Kachin nih sakhan pakhat ting an duh lai ah hin 2.5 million te hna kan dih an ti kan nih hi a dihlak kan thawhmi hi le kan ṭuanmi hi van fonh tikah hin kan ṭhawng taktak ti hi kei ka hmuh ning si. I tlamtling lomi tete tu hi cu a um ti cu ahohmanh nih va chim awk ṭha lo va chim lo awk ṭha lomi si ko sihmanhsehlaw kan ṭhawng. Cun Kawlram pumpuluk in kan van tuak si ahcun ralkap bak nih an duh paoh i an luh an chuah khawhnak hmun le an uknak hmun hi 30% hmanh tling ti hnga maw ti tluk in kei cu ka ruahmi si ko. Amah belte te cu raltuknak ah khi lei kha annih nih an va lak ve, khi lei kha annih nih an va lak ve timi hi a um lio te ah khan a si i atu kanmah Thantlang peng zong nih hin hi dothlennak hi kan tuahmi ah hin kan sungrum timi bak ka mu lo. Thantlang zong kan van lak deuh caan, an van lak deuh caan kha ti khan ai thleng lengmang ko la le kanmah hi tin um hlah selaw Thantlang peng i ummi atu i anmah nih van uk ṭhan i anmah nih duh paoh i van tuah dingmi van i ap dingmi hi cu suicide bomber kan timi hna mah le mah pum i khi i bom mah le mah i puah tluk in kei nih cun ka hmuh ko. Cucaah cun bei hi ti ti tikah mi zawn na ruat lo ti keimah zong tlung ve mi ka si ko le an ka tlaih le thong ka tla bak la ti ai sungphiat i tlung ve mi ka ka si ko le hi kong he pehtlai in tinhmi pumpak tete ka ngeihmi zong um ko nain thil karlak ah rak i thlengmi tam tuk caah tutan ka tlun ah hin cun peace talk kong he ai pehtlaimi zong hi tampi va va hlathlai ka duh. Zeicahtiah peace talk kan tuah tikah a der tukmi he peace talk tuah hi a ngah lo caah kanmah hi zeitin dah zeiti lei kam dah a khawng te nan kan hmuh lai timi kong hi hngalh ka duh la chungah luh ka duh nain thong zong ka tlak lo tik le ton awk ding minung kai timhmi hna pawl kha ramthlen lio pi si tikah khan an hmunhma ai fian lo tuk lio si tikah khan tutan ah khan ka si kho lo. Maka hei chim duhnak cu zeidah si ti si ahcun atu kan dothlennak ah hin biaruah awk tlak chin lengmang kan sinak le mah cu pinah kan dothlennak i kan ṭhawnnak a murupi hi a rak cak kan ṭhawnnak hi kan thinlungpi le kan thawhmi rat lengpi hin kan u kan nau rianṭuantu pawl hi an ṭhawng ko timi kha ka hmuh i lungdongh lei si loin ka thazaang tam chinchin ka la. Cu pinah kan u kan nau hna tu i Hluanku pa nih van chimmi ruak lak khawh lomi unau vialte hi a khua ning pin an i tuarpi cio hna. A khua khua nih an i tuarpi cio hna, a ram ram a peng peng an i tuarpi cio hna i ngakchia kum hra 12 hmanh nih hin keimah zong kal ka kal la ti ti hna hi an kan chimmi tampi an um hna. Hi cucaah keimah nih ka van ruah chapmi tu cu hi kanmah te Thantlang peng kan van i uk lio chan ah hin kanmah te kan van i uk lio chan ah hin kan ram kan khuate hi kanmah te kan i uk hlannak na ṭha deuh maw timi te question te hi a caan tawi tuk rih i sersiamnak cu um lo sihmanhseh kan thinlung chungah hin kanmah te kan i uk hi raltang si ko hmanh sehlaw kan i uk hlannak in kan i daw deuh maw, kan i uk hlannak in kan ṭhangcho deuh maw, kan i uk hlannak in pingyayi ṭhang lai maw, kan i uk hlannak in ciammayi ca a ṭhang la maw, makhakha ralkap lei pin ah khan kan ruah chih hau. Zeicahtiah dothlennak hi a caan hi hohmanh nih chim khawh si lo. Sadan ram te hna zong kan zoh tikah kum 20 le kum thumnak te hna an hmuh. Atu i Colombia i an dictator pa an dohnak zong ah hin caan saupi kum 19 hnu ah amah kha an tei i thih tiang a phanmi dirhmun kha an van dir. Le atu cu internet chan le media chan a si caah anmah nakin a let cun kan rang lai ti cu zakhat ah zakhat in zumh cia a si. Cu pinah PDF le hmun kip ka kip hi an ṭhawng. Atu ah he ni ni zeizat kan ti lai cu President USA a kai i ni zakhat ti bantuk te hin atu hi kan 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 ralkap pawl nih ni zakhat simanking ngal le atu hi July thla thaizing kip tu a dih le zei ngai ngai a nawr khawhmi rel hmanh u Lai miphun u le nau hna Thantlang peng hna a tuah khawh taktak mi hi Chinpi ne caan saupi a tongh khawh lomi hmun hnih thum te an hong lut mi te lawng kha si le atu thil lo nung lo ai zuammi ni zakhat chungah hin atu thaizing kip tu a dih cang la zei ngai ngai a kan ti khawhmi um lo. Cucaah mah zakhat ai lim hnu hin zeidah tuah lai timi cu kan thei lo nain Kei ka lungdong maw dong lo ti na ka halmi he pehtlai in kan lungdong lo. Natein zeitindah kan doh lai, zeitindah kuat kan lak lai te ko seh, zeitindah kan i zuam lai ti cu ramleng ummi zong nih atu i Thantlang peng aiawh in a aumi tete zong Hluanku pa nih ti bantukin a har taktak in kan i fon hna. Kan phaisa ngeihmi nih chun zong kei zong hi The Pastor Fellowship in ṭuanmi kan si. Kan nih The Pastor Fellowship nih pingia yi le ciamma yi kan si khawh tawk tein ṭuanvo kan lak ve. Cu zong cu kan i fon ve le kan ngeihmi zong kan i fon la tiin kan timi vialte hi dothlennak i a ummi pawl vialte, bawi pawl a ṭuanmi siseh, a tang ummi vialte zong nih siseh, CC kan pale nih an ṭuan cu mah mi zong ah hin a hma kal hrimhrim lai, kan i dang hrimhrim lai. Atu 2026 a tang rihmi le 27 chung hmanh ah hin tam tuk kan ṭhawnnak he a keng ruang ruhpi hi a ngan cang lai i a tha a fek lai timi zong ka hmuh tikah hin kei kai lawm ko, than ngong ko ti kha van chim ka duh. I a donghnak ah a ṭhumi pahnih pathum te kan van si tikah chim ka duhmi cu kan zumhmi, a bia kan ngeihmi dothlennak hruaitu le Thlantlang ser ṭhannak caan hmanh khi va phan sehla a bia kan ngeihmi minung he a chimmi he va tuak len ti loin zulh dingmi group hi kan ngeih hau ti kha si. Cucu kan ngeihmi kha kanmah nih kan zumhmi khi si ti loin a ṭuanmi hna hi zum hna usih law an kan zumh ti zong hi thei ve bak hna seh ti kei ka duh bakmi si tu ahcun. Atu bak i a kan hruaitu hi zum bak hna usih, biaknak lei an hruaitu zong zum bak ko hna usih, dothlennak lei kan hruaitu zong zum ko hna usih, pingyayi lei in atu Thantlang peng rianṭuantu vialte zong zum bak hna usih, an kut bak an chia dih hna usih, ciammayi lei zong nan chimmi zum ko hna usih, ruahnak tam tuk hi chuah ti hlah usih. Kan nih nih khan zeitin ti chuahnak hmunhma te cu a um peng ko. Cu lo i a dangdang i kan chim thlawhmi pawl hi a hmunhma taktak ah thlennak a chuahpi ṭung lomi a kan vaivuanhtertu thil tam tuk i kan ton cang caah hin kanmah duhmi hruaitu kan zumhmi kawl ti loin a kan hruaitu tu hi zum hna usih law ṭanh bak hna usih, an bia ngai bak hna usih ti hi kei tu ra laimi ah hin pumpak ka ruahnak ka van chim chih duhmi si. Atu kan theih bantukin Thantlang Thantlang khua chung ah hin ralkap nih vai hmunhma an van lak chin lengmang tik hin kan lungre theihmi cu vai khuate lei hna hin i chok kho hna seh law kan tuahmi vialte hi a rawk dih ko lai hi ta, a lak pei si ko lai hi timi hi hika lei ummi nih hin kan lungre theih bikmi si. Kadang kadang ummi nih cun Thantlang kir kong le vai Thantlang zeitindah kan kir hnga, ralkap tong zong ah kan kir ṭhan ko lai, Thantlang kan ngai tuk cang hei ti bantuk kha a tampi um ko lai nain hika i ramchung lei hei ti ko seh, a himnak lei i a rak ummi kan caah hin cun kan him hi a biapi deuh. Thantlang cu ralkap kan rak zam lio te ah khan ralkap kha an ṭha ngai rih kha. Kan rak zam lio, zam kan rak i thok lio te hin ralkap an zia ṭhat lio si, atu bantuk zia zong hi an nei rih lo. Sihmanhsehlaw mah mah lio hmanh ah khan pei kan ṭih hna i kan zamtak hna cu. Atu bantuk an zia hin zeitindah an tang ah va luh ṭhan in zeitindah an tang ah hin khua kan va sak ṭhan hnga timi khi keimah pumpak in ka ruah ahcun ah kei cu ka kal ngam la lo, ka lut ngam la lo. Cun hika i lei i luh ai tim takmi, luh duh tak ciomi zong nih hin an lut ngam taktak hnga ma ti khi khua ka ruat ngai. Zei ruangah ti cun atu lio hin a sining paoh in va lut ko hna si ti u si law a hlan kan rak zamnak nakin a zual deuhmi dirhmun ah khin va lut ding kan si. Kan inn le kan lo zong pakhat hmanh um ti lo. Falam hei ti bantuk khan tahchunh awk kan ṭha lo, kan nih cu a kang dih ding, a kang dihmi kan si cang caah khan va fuh ding zong ngaingai zong khi vai a har ngai. Cu pinah ralkap zeṭhat lio hmanh i kan celh hna lo i kan ṭih hna i an kan ti lai ti kan ṭih hna, himnak ruangah kan rak zammi kha atu ralkap hi tluk zia bu hen cun zeitindah a vai kan kir ngam i kan um ngam hnga maw timi te khi ka vai ah keimah ka pumpak ka ruahnak ah mu ka thinlung chungah um ngai i mah te zong kha van chim ka duh. E van chim ka duh bikmi cu kum nga chung, kum nga chung hi a kenkip lo ah khuate Thantlang pi cu a va rawk dih ko nain Thantlang khuate lei pawl caah hin Pingia ye lei zong in siseh cemma kan i sersiamnak a tampi kha, a tampi mi vialte hi atu Thantlang i ummi ralkap nih khin an duh paoh in khuate ah ra kho hna seh law ralhau i sak kho lo in um u sih law kha kan tuahmi vialte kum nga chung thideng i vei phaisa hen cun thazaang hen ruahnak hen thideng in kan rak. dih lai caah hin atu lio i a biapi bik hi cu kan himnak hi si ko timi te kha vun chim ka duhmi si. Bei ngandamnak lei kong va si ko nan peng khan ngandamnak lei kan tuahmi zong hi himnak um lo ahcun zeihmanh santlai lo panya le ye lei i thidem i kan tuahmi zong hi himnak um lo ahcun zeihmanh santlai lo timi te kha le Thantlang kir hi aho paoh nih Thantlang i khua rak sa balmi Thantlang i inn lo hmunhma a um a neimi zong siseh nei lomi zong siseh khua rak sa balmi nih hin thaizing kir nga na kir la maw ti usi law aa thawh i kir colh ding lawng ti kan si kir kan duh dih ko sinatein kan kir dingnak hmunhma kan kir dingnak he vai ral a daih taktak himnak kan neih taktak lo ahcun kan kir ngam taktak lai maw ralkap tang ah hin kirpi an kan timh pah hei ti bantuk upa nih an khua an khan hei ti bantuk te hna kha kan vun theih pah tikah khan ralkap tang ah hin kan kir ngam taktak la maw vai a hlan lio nak in a su deuh mi chene hin ma kan kir ko la timi te zong kha zapi nih kan ruah chih ding khi si pah lo maw timi te kha vun chim chih ka duh. Atu i ni zakhat chung ah Kawlram ka daihter lai timi simanking i a tuah chung i an ṭhawnnak an van hmanmi zeimawzat kan van zoh tikah thaizing kip tu a dih cangmi i zeitluk tiang dah kan ralkap hna an ṭhawn le hmun tam taktak an kham ciami an kham khawhnak kong mah kha ka van chim cang ca khan ka van nolh tuk ti dah lo le mah zawn tu ah khan Tunai siam ah Azing, Dr. Azing nih a van chimmi Thantlang kir le kir lo kong he aho paoh cu ceih cio khat ṭhuttonak paoh ahcun ruah cio si le keimah zong hika Thantlang peng lawng si loin biaknak lei hruaitu upa hna pawl he khual kan tlawn pah, airport kan ṭhun pah zong bia hi kan i ruah pah tawn hna le hika lei hruaitu pawl a tlangau pawl zong nih hin ruahnak tete an ngeihmi zong kha an kan hal pah tawn nain ahohmanh nih zeidah a ṭha bik ti van chim awk kan theih rih lo caah khin hihi a ṭha bik lai ti chimnak nakin atu nai Dr. Azing nih a chimmi himnak timi hi number one priority cu si ko. Le kanmah chan chung i kan van theih bikmi lam neih bik i kan van theihmi hi Syria pawl hin si le Syria America nih a tuk i a rawh dih lio i a rak zammi minung chung hin 3.5 million dengmang he Lebanon siseh a pawngkam ram kip i Turkey tina siseh international siseh ram chung i a vakmi sina seh an hong kir an hong kir 2024 ah khan kir an in thok hna le an kir i an ni an kir dan kha cu a ram a van ṭha i ralkap van ṭih ding um lomi dirhmun hmanh khi an si bu ah hin atu safety timi an pawngkam ram tete a buai tuk ruangah hin ramri hrawnghrang ummi pawl caah hin himnak um lo timi hi pakhatnak ah an ṭih bikmi le an buai bikmi ai tel. Cu khawh cun a van zulmi thil vialte kha cu van um rih selaw. Hi ralzaam pawl an kir a za cang kan kir cang lai kan ti tikah hin a herhmi thil tampi lakah kan herh bikmi cu kan him maw ti kha si i kan him maw him lo ti a kan chimtu ding cu kan ralkap kha an si timi kha kei cu ka ti ko. Mah kha na tuan deuh zong ka ti bantukin kan hruaitu ah anmah an kan rah te pawl nih an zoh an zoh i hi cu kanmah nih kan in protect khawh cang hna timi biakhiahnak le biakamhnak an kan ngeih tik ahhin cun thaizing an ti zong ah thaizing kha si ko. Hmaikum an ti zong hmaikum kha a si awk si ko le mipi nih hin zapi nih hin kan ruahnak kip kan chuahmi kha kan chim ko lai sihmanhsehlaw kan ruahnak kha ai dan cio lai caah khan kan hruaitu a si cangmi hna le a si laimi hna hi zum ko hna usih an bia ngai ko hna sih cuti lo cun hmai ah hin thazaang nganpi in kan kalṭi kho lai lo timi te kha nolh ṭhan ka van duhmi kha a si ko. Cun a pahnihnak i kirka hmanh i hruaitu biangeihmi kan ngeih lo i a buai cem dingmi cu bawmhnak i ṭhenphawtnak te hna tiang hmanh ah khin hihi mi tlawmte minung thonghra hlei nga karlak minung kan i siknak le kan i fuat dihnak ding dirhmun si caah hin atu kan dirhmun kan thinlung hi sersiam hna usulaw a bia kan ngeih dingmi group hruaitu hi i fiang bak in cohlang bak hna usih hmasa timi te hi keimah nih hin a van chim chap ka duh i a chunglei tang ka van chim ti lai lo. A hnu deuh in a van ka chimmi Pingya yi kong he pehtlai hin keimah pumpak hrimhrim hi Bible siang ka kai ka ten unau nih bawmhmi nu le pa nih bawmhmi Malaysia in van bawmhmi. sianginn i a hlumi nubu phaisa a eimi kan si i kum 18 in kum 20 dengmang tiang hi siang ka kaimi chung hi mi bawmhnak lawng te eimi ka si. Ca va chimh mi fimthiamnak va hrawmh dingmi ka si keimah pumpak hrimhrim hin a dang lei ka ti khawh lo hmanh ah fimthiamnak tal hi cu pek pek ṭhan khawh i zuam ve ning ti hi kai tim peng sihmanhsehlaw Kawlram van tun i cachimhnak ding ah hin kei hmunhma ka ngeih lo tikah siang Bible siang zong ah ka ngeih lo tikah hin ngakchia cachimhnak kong hi pumpak in tha ka pe ve le an ti paoh han a ṭang pawl ah han kai tel ve le tu zong ah hin Thlantlang peng khuate hmunkhat i van fuh khawhnak khua ngan deuh paohpaoh ah hin cun private sianginn siseh atu i CC nih a fialmi hna pingyai ṭhan ah atu sihhmuh center lami pawl he zong hin pehtlaihnak tete khi hmun tasin tete in kan ngei hna lai hin ha pawl nih hin an kan tuahpiakmi hi hmailei kan Lai miphun Thlantlang peng van ti ko selaw kan engine taktak cu mah ka hin an um ve timi hi hon chim ṭhan le von nolh ṭhan ka duh. Uktu ṭhalo nih cun a uknak kha hmunhter a duh ahcun a hmasa bik ah amah a dotu mifim paohpaoh kha a hrawh hna. Pahnihnak ah amah a dotu mirum paoh a hrawh hna. A pathumnak ah mifim chuak kho lo ding in a tuah hna ti cu chim lengmang mi si caah kan nolh ti lai lo. Cucaah Thantlang peng nih hmailei kan Lai miphun kan dirkamh khawh nakhnga ding kan engine cu atu a ummi khuatelei kan fale vialte nih hin special in English thiam hna selaw English thiam kan timi cu access to knowledge and intelligence fimnak le hngalhnak le thiamnak ṭhannak hnga ding i a tawh si caah kan si mirang kan uar hna bia kha si loin a tawh si caah khan hihi a ṭhangmi sianginn tete hi tam chinchin chuak kho si law timi hi chim ka duh i hmasa zong ka chim cang bantukin kanmah te zalong te kan van i uk i kanmah zalong te i a ummi khuate kip zong ah hin a hlan nakin a ṭha deuhmi thil zeital kan tuah kho maw? Fimnak lei siseh, ciammayi lei in siseh, inn le lo lei in siseh, electric lei in siseh, communication i pehtlaihnak lei in siseh ti hi mah le khua cio le mah le khuaram kan dir hnawhchan tu hi zawn tu ah hin si deuh seh ti kha van chim ka duh. Cun Delhi kong zong cu nan kan chimh i na van ka hal caah ka hun chim lawlaw. Delhi hi CEC USA le Hakha Community fonh in 2022 in kan rak thawk i tu hi kum li kum nga nak kan luh si. Delhi i ummi kan unau ralzaam pawl an fale vialte kan ti ko la cu cun khi ralzaam pawl sawsawhnak hmanh in Delhi kan kan engine pakhat fimnak le kan engine pakhat a sinak cu Khrihfabu pathum pali a ummi chung i siangkai liomi hi minung 400 dengmang an si kan hnulei November kha minung pariat kan va tlawng hna le mino he upa he khi hna pawl vialte zong khi Lai miphun caah khin fimthiamnak a phunphun cawngmi an umnak hmun si. Cu hlei ah member tampi khi refugee a hngakmi UN khat a ngei ciami he ngei lomi he tampi an um i khi fale vialte khi India sianginn ah an kai khawh lo caah khan lamkam ah pung te hna an char ti bantuk pawl kha si kha cu kan van chim ti lai lo Delhi contract cu nan theih dih ko e kha hna pawl caah khan sianginn kha tu a si tu hi siangngakchia 360 kan ngei hna sia siamah te 16 kan ngei hna i sianginn hngak kha minung pakhat kan ngei i ṭeih in dot li mi hi kan hlan i mah te cun kan fa kan nau kha kan kalpi hna i Mirang holh te zong an thiam i anmah India caminpuai kha an phi i India caminpuai tanghra an awn lawng khan 11 le 12 peh khawhnak phun khan a kalmi an si timi te zong kha na ka hal chih caah khan hun chim ka duh le Lai miphun kan umnak hmun zakip i ummi atu kan mino hna le ramleng a chuak cangmi upa deuh hna kan karlak a pehtu ding cu atu lio kan mino hna an si. Hi mino hna nih hin sui le ngun bantuk an i ṭhanpi ding cu fimthiamnak hi a si timi zong kha na van ka halmi he pehtlai khan van chim chih ka hun duhmi. Chinland chung i hmunkhat ah khan medical school zong kha tuah si, nursing school zong kha tuah si. Mah zong ah khan Thantlang peng lei zong tampi an va kai kho ve timi kha chim ka duh i ka hei chim duh chanmi cu hi bantuk ngandamnak lei a ṭuanmi minung zong hi tampi muiṭhoh kan hau. Atu a ṭuanmi pakhatkhat kan si i kan dih dongh tikah ṭuantu musat ṭuantu bei kan fa le kan nau le an tan lo ahcun a lo dih ding khi a va si ṭhan caah khin kha bantuk lei zong kha biatak tein usa pek hau. Ma cucun atu bantuk i a kai khomi sibawi kai liomi tuna piu kai liomi te pawl zong kha mah le si khawh tawk cio tein bawmhchanh ve zong kha a biapi ngai timi te kha vun chim chih ka duh. Ma cucun ngandamnak lei hen atu tuan deuh ah siabawi zong nih khan an vun kan hal le ka vun leh thlu lomi cu zeidah si ti cun zeidah kan i harh bik tiah cun atu lio hi kan i harh bik mi cu mizaw kan sin i a tlamtling ti lo kan thlop kho ti lo a san deuhnak hmun kal hau ti tikah lam le sul ṭhat lo hei ti bantuk he kan i harh bik mi si. Khuate kan kip lo i ummi mizaw zong nih sizung sekhan vun panhnak ding ah hin lam le sul a ṭhat lo hi an i harh bik mi khi si ve. E naite hna ah mizaw zawl kan nei i Aizawl kan kalter duh zongah tipi ti a lian i a kal kho lo hei ti bantuk khi tam tam ngai khi lam ṭhat lo ruangah a kal kho lo hei ti bantuk tam ngai khi kan ton caah hin ngandamnak si ko nain ai pehpar mi cu himnak hen atu lam le sul hen mah te pawl zong hin khan a vai i pehpar chih timi te zong kha vun chim chih ka duhmi si. Cun ngandamnak lei hi cu a tam u nih zei kan ti la Pathian rianṭuannak phun zong in kan ruah i tampi thazaang kan pek mi a si bantuk hin pakhat cawngia phun in maw zei khi vun chim chih ka duhmi cu atu tiang dothlennak ah hin ngandamnak lei si zong ah mu a dangdang kong si zong ah ramdang thawhmi rumro he kan i bochan i ramdang thawhmi rumro he kan i rinh. Khuake khuate kip zong khi hei zoh ah khin khuachung i thawhmi nak hin ramdang i ṭhanchonak vun tuah piakmi vun thawh piakmi he a tam deuh. E a caan caan cung khua ka ruat i mah le ramdang kalmi nih hin mah le khua he nan rak dawt tuk hringhran Thantlang zong he Thantlang peng zong he nan rak dawt tuk hringhran. Mah tein mah le phanhnak hmun mah le phanhnak ram ah AACC tein hnangam tein a um ko ding hnga mi kha nan si khawh chung in zei kan ti la nan eidin mi chung te khan cheuhbauh in nan vun kan thawh i hika lei a tangmi minung ca in nan vun kan ruah piak mi he vun ruah ahcun Thantlang peng he vai khuadang ramdang phak zong ah hin Thantlang peng te hi pei kan dawt tuk hi kan khua le kan ram te hi pei kan dawt tuk hi timi te hi a vun lang ngai e mah te zong hi lunglawmh awk tlak tuk si ma cucun a thawhmi vialte cung zong khan kan i lawm vai kan in bochan ko hna timi te zong kha vun chim ka duh mah pin ah cun khuate kip hi hei zoh ko selaw kanmah kan umnak kan pawngkam khua cio zong he ramdang nih zeitindah an vun kan ti lai pakhat khat a can ah ramdang nih zeitindah an vun kan ti lai timi lawng te he kan bawh hei ti ko selaw kanmah nih zeidah kan tuah khawh lai timi khi vai a ruatmi kan tlawm ngai te tiin ka ruah. E vai raldohnak lei kong zong ah siseh, dohthlennak lei kong zong ah siseh, ngandamnak lei kong zong ah siseh, cun fimcawnnak lei kong zong ah siseh, ya ram chungmi nih ta kan si khawh tawk in kan i thawh cio ve lo. Kan ti vai biatak tein kan thinlung i kan chia i kan i thawh cio ahcun tampi pei kan thlen nawn khawh kan thlen khawh ve ko lai cu ṭhanchonak lei kan kal pi khawh ko lai cu ramdang lawng te hi zei ruang dah kan rit hna ramchung mi zong nih kan si khawh tawk cio in hin i thawh ding kan si ve lo maw timi te zong kha tuchun ah forhfial pah phun khan vun chim chih ka duhmi si kai lawm. Tuarnak taktak tiah cun Thantlang peng cu ram a ram thok ka tin tu tiang ah Kawlram chungah a tuar fak cemmi, a tuar hmasa cemmi zong a tuar hmasa cemmi le tu tiang ah a tuar a fak cemmi hi tuan deuh ka chim cang kha a ruak bak in tu tiang um peng ko rih. A ruak chungah kan ralkap hna ruak zong a um rih. Cucu tikhan kan um ko rih i hinak fak hi a um bak lo vawleicung thil tonmi ah hin cu dirhmun cu kan phak bu khan hi kan Chin mi huap kan ram pumpi huap ti bantuk tiang hmanh ah khin a si khawh chungin thazaang a chuahmi le i mah zawn lawng ruat lem lo khin ram kan dothlennak pum huap khan a cawl pengmi hi kan si. Le hi tiang hi kan van phan cang. Le atu ah kan dirhmun hi hi dirhmun kan hong phak tikah khan tunai Dr. Azing a van chim bantuk khan Thantlang peng nih hin zeimawzat cu Thantlang peng zawn ah hin hi pin i uh, ki hmai an kan nor khawh ti lo nak hnga ding kha cu ki hnak kan kan van tenh ca van hau cang hrimhrim timi kha mandatory bak kha si ve a van si ve. A ruang cu atu Thantlang peng i atu ralhrang hna an van i duh salam i an van lor sual khawh a si ahcun atu education kan timi cucun IDP kan timi atu health lei project kan neihmi vialte zong kha pakpalawng ai cang dih ding khan si. Cucun atu i liberated area kan si ti i zeimaw te i atu ah nan van chimmi bantuk khan hi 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 tluk kan si bu te hmanh ah hin cu hlan i Thantlang sizungpi nak hmanh khan ka ngandamnak lei kongkau siseh a siarem deuhmi hna ai zohkhenh kho deuhmi hna kan lo na van timi value te kha ka bantuk khi mah kokek mah self determination timi a ciangzar pelpawi te kan van temmi te hmanh kha a van man van nei ngai cu mu kha thil vialte zong kha a van i rawk ṭhan kho dih colh dingmi khi a si i cucaah atu kan tonmi pin i kan van tuar chap rih lonak hnga ding zawn ah khin miphun huappi dothlennak thazaang kha Thantlang peng ca khan ai hmang theng lai lo. Cun cucaah cun kha zawn te kha cu a Thantlang peng minung bak nih khi focus bak in kha cu zaanghlei van cawi thazaang van chuah kha cu khi a herh hrimhrim mi khi si. Cucu TTF zong nih hin kan i hmaithlak hi a van hau ve hrimhrim. Hi pin i kan van tuar chin ti lo nak hnga ding kan hram pelh lakin a dih dong tiang i kan va rawh vima lo nak ding kha cu biatak tein Thantlang peng nih hin thazaang zaanghlei kan van cawi thazaang kan van chuah chap kan van i hnek deuh rih kha cu a hau hrimhrim ko timi kha thil sining nih khan a van langhter ngaingai mi khi si. Le ka tuan se thong zong khan van chim mi kha rampum huap in atu minung tampi lungdonghnak le kap i biachim mi zong kan van um cheu kha bantuk le kap biachim deuh le bangah khan cun atu ah hin khi lung hi dongh cikcek khawh mang zong chiat viar khawh khi a si i khakha nan thil kha hmuh ning kha ai lo cio lo le kha tikah tahchunhnak ah pakhat pa nih a kedan a chia tuk khualak ai chok ngam lo ka kedan chia tuk ai ti le kedan tha te tha ai chok mi kha a hngar tuk hna le tulio ah cun ke nei lo ke nei lo ṭhiangṭhunh le ve ve ke hmanh nei lo mi kha kha ke bei mi kha van hmuh tikah a kedan chia te zong kha zeihmanh kha a rel ṭhan ti lo le kedan a den khawh mi kha zeibantuk kedan chia hmanh va si lo phanat chia hmanh va si lo kha a zeihmanh poi ṭhan ti lo ti bantuk kha atu ah khi hmuh ning kha atu ah khi teinak le kap rumro hi cancan kan phan cang le kan duh ning ral kan tei lo ti le kap i ruah ah khin cun lung khi van dongh zong ah khan van dongh suaumau zong ah khan mawh lo kan mawh lo nak zong kha a um kho ve. Asinain kan hram thok kha van zoh hmanh u si law kutzung thum thlir le chai le thai thol le tenglam le vei bak i meithal hi a puah zia hmanh thiam lomi khoika kan cawk lai kon kan lak lai ti zong thiam lomi dirhmun bak khan ai thok mi kan si i atu ah hi hi zat zat hi hriamnam kan kan kut chungah um cang. Cucun technology zong phunphun kha kan rak thiam bal lomi kha kan thiam cang i Thantlang mah puah ceh ti ko si mu mah kokek i serchommi i drone bakin zing hmu operation i khatluk i ṭheng ralkap ṭheng mu a bei a ui le ar dum bak i a dum mi te nam kha kha kan mit hmuh zapi mit hmuh bak kha si i kha kha khi tuanbia i chim le i chim ve thai ding pipu khi ve khin tuanbia tuanbia ai tialnak zawn te kha si ve le mu kha tuk khan zero bak kan kha tiang kha thazaang kha kan rak kan kan nei kho ko le pehtlai tein thazaang chuah rih tu kha a van biapi mi khi a si i cucaah hi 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 ka rian hrim a si ve. Kan kan tei hrim a hau. Kan tei lo ahcun a chia chin vima hi nak chia chin lengmang kan panh kho timi khua kan ruah khin cun khi cawl khawhnak thazaang chuah chin duh rihnak lungput khi a nei kho ding khi khi a nei thiam ding kan si ko. Cucaah cun ka bantuk negative lei si lo kan a positive lei kap tu kha khan khuaruah thiam khi a hau i Laimi hi biaknak lei le Pathian lei hi biapi ngai a chiami kan si tikah dothlennak he ai pehtlai in kei cu ka van chim pah tawnmi North Korea khi khi Pyongyang khi a luan ciami kum zakhat 19 uh, uh, 1907 tiang ah khan revival nganpi a tlunnak khua si rih. I Kim Il Sung, Kim Jong Un i a nu uh, uh, a pa Kim Il Sung i a nu kha Presbyterian piangthar bak si ti si cu. Le mah kha atu khi tluk uh, dirhmun ah khin an ram khi ai chuah ko. An fale nih hin uh, nu, an nu le nih hin an fale hi Jesuh kong an chim ngam hna lo. Pathian bia, Pathian ka zum ti an chim ngam hna lo. Cu dirhmun cu zeiruang dah an phak ti ahcun an ram kha communist ideology khan Russia uh, nih khan annih kha pehtlaihnak an neih tikah influence a tuah tik hna khi tluk ram Khrihfa pastor pakhat hmanh zong um khawh lonak evangelist pakhat hmanh zong um khawh lonak missionary a te khan bakin missionary cu an um a um zong an um i thih cilh bak khan missionary cu an um le Pathian an thangṭhat zongah aw chuah lo bakin Pathian an thangṭhat thawngṭha an chim zong aw chuah lo bakin thawngṭha an i chim an biakinn ṭhacemmi hi hohmanh nih minung an um la ti an zumh lonak garage hei ti bantuk bantuk phunphai hnawm le tam a um lulhnak bantuk toko tuk hi hmunhma ṭha biakinn ṭha bantuk ah khin an i ser mi nih ahohmanh nih minung an um la ti an zumh lonak ah khin an i pumh tawnnak tete hna khi an si. Khatluk i Jerusalem of Asia an rak timi Pyongyang kha North Korea i Pyongyang kha hi tluk i a chiakhami hmun le hma zumhnak le ka ai chuah khomi ai ai chuah i khi bantuk khi kan atu ah hin kan phan la lo ti awk khi chim awk a ṭha lo atu ah ti ruang cun atu atu kan tamara zuitu tamara kan ti le mu le mah hi hi Russia tlawn lengmang mi te khi mu a va tlawn lengmang mi te khi a pa ki a pu kan ti maw a pa kan ti maw ai bo a vai bo chan ning khi mu le mah kha influence kha a um hrimhrim ti kha cu mi hmuh ka tong si cang le cu cun ke le bang cu ka ti tawn hi kan dothlennak kan sungh cun kan kan Pathian do kan sung la hi kan Pathian tiang do kan sung la hi ti hi kei cu ka chim tawn le cucaah cun hi hi khi tiang khi bia sawsawh a lo nain khakha a si taktak mi si cu an rak ton taktak mi si cu mu North Korea khi an Pathian bak an sung cu an nu le pa bak an fale Jesuh kong an chim ngam hna lo cu Pathian an zumhnak kong an chim ngam hna lo cu le cu tluk cun bantuk le hmun hma hmun le hma le ram ah khin ai chuahmi khi si i cucaah cun atu ah Siathawng nih hi lungdongh awk kan si rih lonak kong mu na van chimmi zong kha kha zong kha zong kha ki fak deuh zong khin kan chim a hau i mi cheukhat atu ah atu lio kan sining kan dirhmun lawng i ka hnulei her lo khin atu lio kan dirhmun kan harnak lawng kan tuak tikah cun lungdong hnabei dongmi kha tampi kan um i asinain kan i thoknak van zoh a si i van zoh a si ah khan cun ah mah khan dah hi tiang hi ka hong phak kan hong phak khawh e ti khin khua kan ruah si ahcun kha bantuk lungdong hnabei donghnak lungput kha khi tei khawh kan si le khi hipi nih thazaang van chuah khawh deuhnak ding potential kha a van um kho rih dingmi khi a si i kha kha si na van ka halmi zawn te kha donghnak cun mah kha van si la tu lio kan dirhmun TTF dirhmun in cun Thantlang peng zawn kha kan man focus deuh cu a hau hrimhrim ko. Cu hlan vialte zong cu miphun huap zong khan kan cawl lo tinak si lo kan cawl peng ko. Atu ah tahchun ah CNF ca kan thawhmi kan thawh peng ko lai cu kha kan thawh peng ko cu. Le a thawh zong kan thawh dih ko lai cu. Nan cu bu cun Thantlang peng hi pin ah rawhralnak fak chin kan tuarnak hnga lo ding kha cu kan van i hnek chin rih i kan van focus deuh i kan van i hmaithlak deuh i kan van cawl deuh khi a hau hrimhrim ko timi zawn te kha ka van chim khawh mi siseh tampi kai lawm. Khrihfabu chawva zei ca i kan hman la hmang la lo timi kong he pehtlai khin kan rianṭuanṭi hawi a simi evangelist an si zongah mah Khrihfabu si lomi lenglei khual kan si zongah hi kong hi cu nan kalnak Khrihfabu ah vai cak vai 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 ceih hrimhrim hlah u. Pathian nih an fialmi hna si lo. Thawngṭha bia chim an fialmi hna si ti kha kei ka tlaihmi si. Cun mah Khrihfabu timi zong ah hin American ah Lai Khrihfabu 128 hrawng kan um le Pathian rianṭuantu 217 hrawng kan si rua ka ti hnu bik kan i rel ah khan kan um le kan ruahmi zong ai khat cio lo, kan dirhmun zong ai khat lo, kan inn hlan man zong ai khat lo, kan lahkhah zong ai khat lo, kan fale zong an i khat lo, kan chungkhar zong ai zat lo. Kha bantuk pawl khua kan sak ciomi caah khan atu i van ka hal duh bikmi tu cu Pathian bia nih zeitindah a ti timi kha van ka hal duh tikah hin Vawlei i a ummi raltuknak i vai i tel lo ding hi Baibal ca nih a kan fial bakmi a si. Raltuknak ah i tel lo ding timi ah cu raltuknak i ai tel zungzalmi cu Israel miphun hna chan lio tiang in raltuknak i ai tel pengmi cu zei bantuk khi dah si ti si cun damiah ṭaih in ai thawk i mi thil va chuh kha a si. Mi, mi sal i va tlaih kha a si. Mi ram va chuh kha a si. Cu ah khan zeitik hmanh ah i tel lo ding timi cu Baibal a hram a thawk in dongh tiang kha si i vawleicung pampaluk pi nih international law kan timi ramchung ramleng vialte vawlei ram dihlak fonh nih an sermi zongah raltuk ding ah hin mi thil va chuh ding le mi va uk ding le mi va pen ding le an ngeihmi thil va lak piak ding le hnahnawhnak va pek ding i ral va tuk paohpaoh cu international law zong nih khun a piuh lo timi kha a si i Baibal hrimhrim zong nih cucu khun a piuh lo timi kha chim ka duhmi si. Hi Khrihfa ram te a simi Chin ram te Khrihfa ram bodah lak i a ummi te kan biaknak zong hloh i kan miphun zong hloh a duhmi nih an hong kan luh hnawh i kan i khammi cu mithiang pawl zong nih uktu bawi tang i dor u zeicah nan ca thil ṭha tuah duhmi minung pawl an si caah nan upat hna lai an nawl nan zulh lai ti sihmanhsehlaw a hmai he a hnu he a nolh pengmi cu thil ṭhalo a tuahtu pawl kha zeitik hmanh i teiter hna hlah u ti si cu thil ṭhalo kha thil ṭhalo kha zeitik hmanh i teiter hna lo evil a ti le evil a timi cu theological meaning Bible i kan hrilhfiah si cun mi kha abuse a tuahmi thil paohpaoh hi evil ti si abuse timi cu a luai tung sa a luai tung sa timi cu mah miaknak ding ca i mi kha rian fial khawh le mah miaknak ding ca i mi kha hrem khawh le rial dit khawh paohpaoh kha abuse timi hi a rak si. Cucu thinlung zong ai tel i taksa zong ai tel i khuaruahnak zong ai tel i biaknak zong ai tel i contact zong ai tel dihmi vialte kha a ser cuahmahmi social construct te Mirang nih an auh le phung bantuk in hihi cu i nek hna seh ti a sermi phung a sertu pi kha kan sin i a phak tikah cun kanmah le kanmah kan i kham hau. Kanmah kanmah i khamnak ding ahcun Pathian zong ai tel zungzal ko timi kha chim ka duhmi si. Sinain nan cheuhra cheukhat chungin nanmah kutke in ti kong hi mah le Khrihfabu cio nih ni ceihmi pin ah hin i thlak len ti hlah usih ti hi chim ka duhmi si. Khakha ka nolh ṭhan lengmang mi si. Bible cun kan ṭhu lai le kan i el lai le ahohmanh kan i tei lai lo. Sihmanhsehlaw khi ka Khrihfa biaknak pi tlau ko selaw biakinn palei thum te hna an kan khap piakmi le an tuahmi pi hi tuah lo pin um ko selaw Roman Catholic chan lio zong hin RC lawng rak um lio chan zong hin Mongolia nih an rak uk cang hna lai. Muslim nih an rak uk cang hna lai. Tha te fian nan duh si ahcun a dang video zoh hlah u, a rel i kan rel khawh lo cu Artukrul timi khi rak zoh u. Muslim pawl ram an ngeih lo an rak vah lio ah Khrihfa ram ah an rak lut. Cu lio ah cun Mongolian an rak ṭhawn tuk ruangah Mongolian doh duh ahcun Muslim le Khrihfa hmanh kha an van i kom ta le Mongolian an doh ṭi. Mongolian an tei hna hnu anmah le anmah kha an i do ṭhan. Cu vialte cu Khrihfa khamhnak ding caah a si. Khrihfa nih mi va laknak hnga ding caah kha rak si lomi thil tampi um. Kannih kan Chinram hi Khrihfa ram tlawmte hi ek selaw tlau dih in kan ci rak kan hmit hna selaw Carson siangbawi nu siangbawipa sin an tuhmi a kengkawi kho lomi miphun kan si lai dingmi hi Pathian nih a duh la maw duh lo timi cu kan zoh chih ha. Amah belte cheuhra cheukhat bak i hman i a dang kong vialte ruat lo dothlennak i a kalmi Khrihfabu he Sadan ram zong ah tam tuk a rawk. Cu ve bantuk ṭhiam Muslim biaknak zongah anmah biaknak i a taktak cawnpiaknak zeirel ti lo i mi huat le mirang le Khrihfa huat i a domi bu pawl tam tuk an rawk ve ṭhiam. Cucaah cun mah le Khrihfabu hruaitu le Pathian an i pehtlaihnak te hin hi cu kal ko seh ti kha hon chim ka hon duhmi si. Cun Thantlang peng te um bia kan chim maw ti tikah TTF nih cun Thlantlang peng kong kha chim bak hau. Zeicahtiah tlangau kha dang te kan um. Cu Thlantlang kong chimtu hmanh kan i kan i dan dih cio caah khan i fonh cang usih. Thazaang i fonh seh, dothlennak hruaitu zong i fonh ve hna seh, lungkhat bak in um cang sih ti duh ruang kan ti caah khan a zei lei paoh kha Thlantlang peng kha kan chim la. Cun a hleice in Thlantlang peng a hlei deuh van chim hauhnak cu Thlantlang peng vialte cu Thlantlang ralzaam minung thong hran hleinga karlak vialte khuate kan vai dawr chapnak kha a va si tikah hin minung kaa dang peng nakin kan i dan deuhnak te kha rak um i cu chung ah cun kan cawlcangh hlei deuh vaknak a hauhnak a um. Le the pastor fellowship kan tuah lio pastor lawng te kan si la kan ti le Thlantlang Hakha ti rak um lo. Atu tiang zong Hakha peng pastor nih the pastor fellowship tuahmi hi a kan telpi men um ve bantukin kanmah pastor le pastor zong bia kan i ruah tikah Hakha Township zong kha an van ser ve ṭhan le Hakha kong deuh te ah khan an ṭuan ve. Kanmah kha The Pastor Fellowship sertu pawl nih khan Thlantlang lei deuh ah khan kan kut kha kan van thlah ve tikah kan pahnih bia kan ruai kan chimmi cu rebuilding a phak tikah cun kan dihlak kan i bawm lai ti hi promise an kan pekmi si Hakha peng nih pastor vialte in ka chim mu. Rebuilding Thlantlang rebuild nan tuah tik kan i bawmh hna la. Atu cu a kenkip lo kan can ve cio tikah a fak le dim lawngte thaizing a cang khomi lawngte kan si cio caah hin kanmah le kan zawn te tu ah hin tuan cio ko sih ti a si caah hin makha kha caah khan kaa dang kha van rit awk a ṭha lomi rian hrimhrim a si cang caah hin cu pinah le minung thonghra reng lo inn le lo ngei lomi pawl an va kir tik hmanh khan zei huah dah va huah te ding ti ai fiang ti lomi pawl va zuan hnawhmi khua va um hnawhmi pawl vialte tahchunhnak hriang khan chim usulaw inn zal inn thum hrawng simi inn zal inn hlei hnih nih an va fonh hna tikah ti zong i zat ti lo inn zong i zat ti lo lo zong i zat ti lo rawl zong i zat ti lo bawa i a ummi dirhmun kha a dang deuh te kan i ven le kan i ceih hau ko timi kha cu hopoh nih an kan theihthiam i an kan hmuhthiam dingmi kha si. Sihmanhsehlaw kan ralkap hna tu cu hruainak pakhat tangah an um thluahmah cang i an i bawm zungzal ko i raltuknak zongah khoika khoika ti lo in an i bawm zungzal ko. Thil pakhat a hmete lungrual lonak bantuk a hung chuahmi khi zakhat ah pahra a cangmi kan nganter tuk a si ahcun hmailei pi zongah hin ralkap hmanh nih khan an ṭapeh si ding hmanh ah khan an kan duh la lo. An ṭapeh si ding hmanh ah khan seihchiah an kan duhmi lawng ka takaw ṭapeh ahcun kan duh cio hna cu aw. Le cucaah cun ma cucu ka han chimmi kha ka palh sual si le ka ngaithiam law. Chim duhmi cu nan tlaih khawh kan tlaih khawh cio ko la ti kha ka zumhnak si. I cucaah a donghnak bik ah pakhat te van tuzan cu ka chim ti la lo van chim ta ka duhmi cu mipi cu kan duh paoh kan holh ko la thil kan ceihmi te kha cu kan tei la maw tei lai lo a ṭhawn hau ṭhawn lo hau timi pawl kong lengmang ka si. Kha pehpar i kan chim sualmi bia khi kan lak cio si ahcun ahohmanh kan i rem kho ti lai lo tu ah hin kan chim tuk cio kanmah pumpak cio zong sinain kan chim duhmi zawn te kan kir ṭhan si cun kan i khat peng kan ceihmi kong he bia pehpar kan chim sual nan chim sual ciomi khi i lak piak lo ding khi si. Nu le va kar hmanh ah kan i sikmi a hram te pi nih kan pehpar ṭhanmi a hnu kong pawl vialte khi cu lak ti lo zing ci tutan ah hin zei kong ah dah bia kan i el timi te ah khan kir ṭhan lengmang khi hau. Bia pehpar paoh kan i lak piak cun Khrihfabu zong hmunkhat ah umṭi kho ding kan si hna lo. Cu ve bantuk in hi bantuk i rian kan ṭuanṭinak khan bia pehpar vialte van kal dih selaw tutan ah hin Thantlang CDF in van thok ko seh CDF crew GTRO rianṭuannak van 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 thok ko seh law a dang group vialte min kan van chim ti la lo le kha Thantlang hi van lak ding hi hi te ai duh cang cu zat hi a chuah ahcun kan lak bak cang lai tiah kan that tho taktak in an kan chimh GTRO rian rak ṭuanmi upa pawl nih nan theih ko la ramchung ramleng upa vialte tonnak um tikah a zei paoh siah hihi a yuai ko puai hi vang hngak ta rih u law hi yuai ko puai nan vang hngah ta rih khawh hin zeitindah kan cawl lai timi van i fiang seh tiah ramchung ramleng he tikan hnatlak te ral tu lo tein kan a chia tu hi anmah an si bak lo kan ralkap an si lo ti kha zapi theih bak ah chim ka duhmi si kanmah nih i din ta riu kan ti ruangah Thantlang zong cu ralkap he kan nau le he an ṭhuṭi khua an sa ṭi zeitin va um paoh ah kanmah nih kan fialmi hna si dai rih ko seh tiah kha ramchung ramleng lungtling tein kan fialmi hna si. Atu ah cun Thantlang ah ralkap tawram van kuat hna i ni zakhat chung simanking ah cun a cawl ve tikah a hun kuat hna. Yakhain ram hna cu an ti kho hna anmah tu ceilak ceilak an rak ṭhut ko hna cu ni zakhat chung ah hin. Atu kanmah an lut i kan pa le cheukhat sining ka theihmi cu mi hi tladiam mam te Thantlang fawi tuk an phakmi hi mi thinlung a zorter tuk ti kha thawng ka theihmi nih khat mu. Cu cun pahnihnak ka theihmi cu Thantlang hi luh ding si ko zeitin hlan luh la timi question hal tikah an kal ning bantuk te khan va kir ding si ko an ti le atu i inn le lo kong le lam kong le miupi a si king vialte le ram le hmun le hma vialte kong le ti hi an i za lai maw ti vialte an zawt ah khoi dah an i tlop lai nifatin te pawcawmnak khoi ka dah an kawl lai ti vialte planning pakhat hmanh chia lo pi khin kir ding si ko timi bia chimmi sawsawh lawng a si rih caah khan a hmasa bia kai denh bantuk te khan hi cu kan him tein kan in zohkhenh ko cang hna. I tuknak lei zong si ko seh, biaruahnak lei zong siseh, kanmah nih protect kan in tuah cang hna kir u an kan ti tikah kir ding si ti kha kei atu lio ka dirhmun si. Ah ral kan tu huam ti lo, ralkap zong kan si huam ti lo an ti ni belte si cun kanmah mipi nih kanmah tein biakhiahnak si cun kir u ti zongah mi a kal ciami mi khua i khuasa ciami zong kha force phung a si lo ti si ruang cu an va kal i an va ton laimi kha hohmanh nih theihpiak khawh si lo timi kha a si caah hin atu lio ah kir kong te hna pawl hi cu ṭuanvo ngeitu nih an kan ruahpiak tuk ko a lam phun zakip in an ruah ko tiah i zum hna usih ti kha ka van nolh ṭhan duhmi si. Cun kanmah luh tein va luh ding si ko kan tei bal ti hna lai lo ti biachimtu hi cu vei thachiatnak tiah ku hluan ku pa nih a ti zungzal mi si mi thachiatnak sawsawh si a chim chim duh taktak mi zong si lai ti zong ka zum lo phun dang kan chim cu a lin vun he kha a lin ka mun la ti he khat mi lungput si a lin cu ka muin la mo ruin lo tiah ka nu ka hal le hringtu ka nu he ka pawng te um le sekhan ka piah pa zeitik hmanh ah lin mun ning lo mi awng hlan nan tei ṭung lo le nan duh ning i an zulh ve ṭung hna lo cun nan luh ṭhan cun sal ah nan i ap ṭhan si a ka ti le ka ruah lengmang le ma cu cu kei cu kai dirpi ve ko cun Thlantlang peng kan u kan nau a zammi pawl siseh Hakha peng zong khoika paoh in siseh atu i ṭihnung tang um hi an i nek ngai cang i ready lo kirtu hi kan ruah lomi thilpi nih a kan nenh lai cucaah kan u le bia ngai ko hna usih kan rampi hi Pathian kut ah ap ko hna usih ti kha hon chim ka duh le to hmun in tlang aumi pawl hi kan hmurka a luan sualmi um sual si cun Pathian tu nih rak kan ngaithiam ko seh. Kei kha tuzan ka van chim duhmi cu mah bia si la kai lawm.